Tili mkati mwa phunziro lathu ndipo mawa tikumaliza mutu wa phunziroli. Okondedwa omvera, mwina ena mwangokumana nane lero, nkutheka dzulo wailesi inatalikira, koma lero takumana pano. Nkhani ili pano, chiphatikizo chake nchanji? Kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa mafano. Ndipo kuyambira tsiku loyamba tayamba tikugogodera pamenepa, takhala tikuchita expound pamenepa, tatsindika kwambiri pamenepa kuti pakati pa ana a Mulungu ndi amitundu pakhale phompho lalikulu, ndipo Mulungu atithandize. Tipemphere. Atate, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, tikuyamikani kwambiri leronso potipatsa moyo komanso kupereka nthawi yotere kuti ife timve mawu anu. Dalitsani omvera, Mbuye. Dzozani mtumiki wanu, Yehova, mu dzina la Yesu Khristu, amen. Okondedwa omvera, lelolo pa topic yomweyi yachiphatikizo nchanji, kachisi wa Mulungu ndi wa mafano, tili pa Nehemiya chapter 6 verse 2 ndi 3. Chiphatikizo nchanji, kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa mafano? Ndikukuwuzani okondedwa, utumiki uwu, uthenga uwu wachokera kumwamba kwa Mulungu, chifukwa alipo ambiri akupemphera koma zibwezi. Musanditsutsetu. Alipo ambiri akupemphera koma ufiti. Musanditsutse okondedwa. Tikuti alipo ambiri opemphera koma osakhululukira anzawo. Ndiye Paulo akufunsa, chiphatikizo nchanji, kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa mafano? Ndiye vesi imene ikutitsogolera lero, Nehemiya chapter 6 verse number 23: "Natumiza mawu kwa ine Sanibalati ndi Geshemu kuti, 'Tiyeni tikakumane ku midzi ya ku chigwa cha Ono.' Koma analingalira zondichitira choyipa." Verse number 3: "Ndipo ndinawatumizira mithenga ndikuti, 'Ndili kuchita ntchito yayikulu, sindikhoza kutsika. Ndidulirenji padera ntchito poyileka ine ndikukutsatirani, ndikukutsikirani?'" Okondedwa, ndiwerengeso verse number 2: "Natumiza mawu kwa ine," wotumizayo nkukhala ndani? Sanibalati ndi Geshemu. Adati chiyani? "Tiyeni tikakumane ku midzi ya ku chigwa cha Ono." Koma adalingalira kundichitira choyipa. "Ndipo ndinawatumizira mithenga ndikuti, 'Ndili kuchita ntchito yayikulu, sindikhoza kutsika. Ndidulirenji padera ntchito poyileka ine ndikukutsikirani?'" Aiguptowa akafuna kukuchitira choyipa amafunanso pakhale ubale, amatsogoza ubale afuna kukuchitira choyipa. Ndikuona Sanibalati ndi Geshemu akumuchita invite munthu wa Mulungu Nehemiya: "Nehemiya, tiye tikakumane ku chigwa cha Ono." Kukhala ngati pali ubale, kukhala ngati pali chiyanjano. Munthu wa Mulungu amayendera mavumbulutso. Mukundimva kodi? Tikuti munthu wa Mulungu amayendera mavumbulutso. Nthawi yomwe adadziwa kuyitana uku afuna kukandichitira choyipa. Samala nawoni ena amitundu amene akhoza kukuyitanani, amene akhoza kukhala ngati ndi abale anu, koma mkatimo ali ndi chiwembu. Munthu amene wayanjana naye sukayika kumumwera thobwa lake. Akakuyipira mtima amati, "Amene uja amakonda thobwa, ndimuyitana adzamwe thobwa ali kuno." Adatsira kafere kwanu. Iwe pongomwa thobwa madzulo, lilime ladzadza mkamwa. Nehemiya adadziwa anthu yawa si chikondi ichi, akulingalira zokandichitira choyipa. Ine ndikukamba ichichi kuti, okondedwa omvera, chiyanjano nchanji pakati pa anthu opemphera ndi anthu a mitundu? Okondedwa, Satana amakhala ndi machenjerero akulu. Khala naloni vumbulutso. Zabwino zina zimene zimachitika, Satana amafuna mupuse kuti akupheni. Sanibalati ndi Geshemu amalingalira zokapha Nehemiya ku chigwa cha Ono. Tiyamike kumwamba, vumbulutso lidampeza Nehemiya, ndisapite. Tamverani kukana kwa Nehemiya: "Ndipo ndinawatumizira mithenga kuwawuza kuti ndikuchita ntchito yayikulu. Mwina simukudziwa, ndili ndi ntchito yayikulu, ine sindikhoza kutsika. Ndiyidulirenji pa njira ntchito poyileka ine ndikukutsikirani? Ndisiyirenji ntchitoyi?" Chimene Satana amafuna, muyidulire pa njira ntchito. Mukundimva, bambo wanga? Chimene Satana amafuna pa inu, muyilekeze pa njira ntchito, mutsike, muyambe kumakachita zamasewera, akuphani Satana. Nehemiya akuti no. Okondedwa, chiyanjano nchanji kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa mafano? Ngati ameneyo sakonda Mulungu, lolani akhale mdani wanu. Ngati ameneyo za Mulungu sazikonda, osayanjana naye. Okondedwa, chilombo nchilombo. Nehemiya akuti andisiye chipanjira ntchito. Tikuti kaya kunali mpunga kumeneko, Nehemiya akuti ndisiye njipanjira ntchito. Kaya kunali zakumwa kumeneko, Nehemiya akuti ndisiye njipanjira ntchito. Kaya kunali madasi kumeneko, Nehemiya akuti ndidulire njipanjira ntchito ine, ayi, sizitheka kuti nditsike ndibwere kwa inu. Ndisiye panjira ntchito yayikulu, ndisiye, ndidzitsika, ndizibwera kwa inu. Hey. Mulungu akusowa anthu amene akhoza kukhala ndi vumbulutso, amene akhoza kukhala ndi chidziwitso kuti uyuyu ndi Satana uyu, kuyitana ukuku ndi Satana uku, sindingapite kumeneko. Amenewo ndi amene Mulungu akuwafuna. Okondedwa, dzikoli limatikonda cholinga kuti litiphe. Dzikoli limatikonda cholinga litiphe, koma tikakhala ndi vumbulutso, tikakhala ndi chidziwitso, Mzimu Woyera udzalankhula ndi ife: usapite kumeneko, usapite kumeneko. Ambuye alemekezeke, Ambuye atamandike. Chiphatikizo nchanji kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa mafano? Ife ndife kachisi wa Mulungu, ndipo pakati pa ife ndi kachisi wa mafano pali nkhondo yayikulu, chifukwa kachisi wa mafanoyu amadziwa kuti ku paradaizo sakalowa, moyo wosatha alibe, ndiye amafunafuna wanthu amene mapazi awo awongola kulondola ku moyo wosatha, awatembenuze, awabweze. Ndi kulankhula pano, gulu lalikulu m'Malawi muno latembenukatu, lasiya ntchito ya Mulungu. Kaya nkumbeya uko, kaya ndi ku Zambia uko, kaya ndi ku Mozambiki uko, anthu ambiri amene anali amphamvu opemphera asiyatu ntchito ya Mulungu, ayisiya, atembenuka, abwerera mbuyo. Tamvetserani, okondedwa: ndisirenji ntchito? Inenso mmafuna mutamamuyankha choncho Satana. Mukundimva kodi kuzuzuko? Mwisirenji ntchito? Hey! Ku Mozambiki mukundimva kodi? Kudomwe kumeneko, kwadindani uko, ndisirenji padera ntchito? Okondedwa, Satana ndi wachibwana, koma Nehemiya anadziwa kuti kundiyitana uku ndi chiwembu, ine sindipita. Kundiyitana uku, uku mchiwembu ichi, ine sindipita. Ndisirenji panjira ntchito? Satana amafuna tisiye kulalikira, Satana amafuna tisiye kutumikira. Tikuti kaya ndalama tilibe, lankhulani mawu: ndisirenji panjira ntchito? Kaya njala yatipeza. Lankhulani mawu, ndiyidulirenji panjira ntchito ine ndikutsikira kwa Igupto kukapeza thandizo. Adakana Nehemiya. Mukundimva kodi? Tamvetserani chimene Davide akunena, Masalimo 1:1. Kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa. Masalimo 1 kuyambira vesi namba 1, mutu wake akunena kuti kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa. Inenso mmatilankhule chimenechi, okondedwa, pakhale kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa. Chiphatikizo nchanji, okondedwa? Aya, amene uja ndi mzanga, amene uja ndali naye limodzi ku sukulu, koma chimunthucho chokana kupemphera. Amene uja ndali naye limodzi ku sukulu, chimunthucho chokana kulapa. Ndinkakamire? No. Baibulo likuti umirirani Yehova. Ngati uyu wotchedwa m'baleyu uyu koma akukana Yesu, ngati uyu wotchedwa m'baleyu uyu akukana za Mulungu, iyeyo ndi ine ubale palibe. Mwamumva Davide? Kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa, nkhani yake ndimeneyo, kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa. Pasakhale ubale una uliwonse, okondedwa, pakhale kusiyana. Ndi akunena kuti wodala munthuyo wosayenda mu uphungu wa woyipa. Alipo anthu ena opemphera koma woyenda mu uphungu wa woyipa, omakapeza malangizo kuchikunja, kumakapeza malangizo kwa anthu osapemphera. Ngati mwamuna wakoyo akubwera mochedwa, ngati mwamuna wakoyo akumagona kumowa, utenge mankhwala yawa ukamudyetse, umenewa ndi mkoteko, adzikazungulira khonde, utenge malangizo ochokera ku mdima. Ndiyakuti wodala munthu wosayenda mu uphungu wa woyipa, wosayenda mu upangiri wa woyipa. Ayi, ngobwezera, akuyesa wopusa, ingobwezera maupangiritu anthu osadziwa Mulungu. Ndiye pano Davide akuti ndi wodala munthu amene sayenda, glory to Jesus, mu uphungu wa woyipa. Amayi osayenda mu uphungu wa woyipa, asisi osayenda mu uphungu wa woyipa, achimwene osayenda mu uphungu wa woyipa. Mwakumbukira tsiku limene timakadzala kumunda, ndatenga wanthu ndithandize kumunda. Ndine mulimiso tuzanune, muganizo kuti ndimangokhala kodi? No. Nanenso ndili ndi mbumba, adzukulu ndi ana. Ndiye ndili kumundako tsiku lokadzala, ndinauza, "Tiyeni tipemphere." Ndinapemphera, ame kutenga mbewu kumadzala. Wina wawotithandiza analankhula mawu, "Abusa, basi tingodzala basi munda muno, madzalidwe akakhala amenewa. Kuliliwa anthu oba chimanga kuno, anthu okawa, anthu afumba akuberani chimanga pano. Panafunika tiyike mankhwala m'mundamo." Mauona uphungu wa woyipa, uphungu wa woyipa. Alipo anthu ena amene sakhulupirira kukangoponya mbewu kumunda, ayi. Ine ndapemphera, "Ambuye, ndikudzasiya mbewu kumunda kuno. Woteteza ndi woyang'anira mbewu yanga ndinu, musalole choyipa chilichonse. Munda uwu ndi munda wa mtumiki wanu." Sindakolole, sindakolole, ndidakolola. Chifukwa chachiyani? Mulungu adakhala mtetezi wanga. Alipo anthu ena amautema mphini munda chifukwa cha maupangiri woyipa. Ukapanda kuyika mankhwala m'makona a mundawu, sukolola. Ndayima pano kukuwuzani kuti okondedwa, okondedwa, pakhale kusiyana pakati pa oyipa ndi olungama. Osamayenda mu uphungu wa woyipa. Oho, kapena. Wosayimirira m'njira yochimwa. Poyamba kuti wosayenda mu uphungu, kachiwiri wosayimirira m'njira ya wochimwa, osamachita chidwi kumayang'anitsitsa zimene anthu aku. Okondedwa, ndionetsetsa anathetsa nkhosa, zinatha mbuzi chifukwa cha ndionetsetse. Osayimirira, osaombera m'manja, osazitama ntchito za oyipa, ingodutsapo. Alipo anthu ena amayimirira, eh? Oh, kani ayi, simmadziwa atu. Oh, zimathandiza zimenezo. Zimene akukuuzazo ndi maupangiri woyipa okhaokha. Tikuti kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa kukuyenera kuoneke. Ngati dudu inuyo mudalandira Yesu, ngati inuyo kupemphera kwanuku mudalandira Yesu, ngati inuyo kupemphera kwanuku mudalapa machimo anu, kuoneke kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa. Chimenecho ndiye Chikhristu. Paoneke kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa, osafanana iyayi. Anthu adziwe kuti awa ndi opempherawo, awawa ndi oopa Mulungu awo. Osamayimirira njira ya wochimwa kapena kukhala pasi m'bwalo la onyoza, kuchita oyala chitenje, kukhala pasi umakambirana nkhani za miseche, hehi hehehi. Ayi, akukana Mulungu zimenezi. Osamakhala pasi m'bwalo la onyoza, pamene pali anthu amene sakulemekeza Mulungu, pamene pali zochitika zachikunja, osakhala pasi pamenepo. Pamene alipo anthu ambiri ochuluka, akafika pamenepo ndi amatambalala, amakhala pansi nawonso kumapereka nkhani zawo, aoneke ngati wodziwa. Hey, tona, hey, tamverani, hey, zakuti zakuti. No, wodala munthu wosakhala pansi m'bwalo la onyoza. Anthu akakuonani mukubwera uko, kaya makamba nkhani zawo zachibwana, mukangofika inu asiretu zimenezo. Hey, tintisiye, akubwerapo tukambazi sangagwirizane nazo. Ndiye kuti iweyo ndiwe nyali, iweyo ndiwe wolungama. Ochimwa akuchita kudziwa kuti munthu akubwerapoyo tikukambazi sagwirizana nazo. Kusiyana pakati pa olungama, okondedwa, ndi ochimwa, zija zimene manena nthawi ina kuti abale a mtundu wathu amene Mulungu samudziwabe amadalira kuti maliro akachitika koma timetane tsitsi tonse apa mtundu pano. Ndamubva Davide, kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa, auze kuti wanga umutu simumeta. Ndiye kuti mizimu kuti dzikubwerera, mzimu wake uwu okubwererawo, mzimu wake uti? Bambo kumametedwe akenso achipongwe, patabwera wa barbershop kapena akumete pa mashini aja kapena, koma amakumeta ndi scissors, chizola, chifukwa cha akufa. Mizere yachipongwe mmutumu, kulemekeza anthu akufa. Tikuti paoneke kusiyana pakati pa anthu olungama ndi anthu osalungama. Kukusungira fupa la pamaliro, maliro ochitika chaka chathachi, chifukwa choti iwe unali ku South Africa, atamwalira amalume anu, tinasunga fupa ili, mbuzi imene tidapha tsiku limenelo, fupa lake ndi ilili, kuti mungaone malodza gwirani fupali. Paoneke kusiyana, mbale, pakati pa olungama ndi ochipa. Amitundu amagwira, amadalira zimenezo, umakokerana mafupa, kumametana mutu, kaya kumamwetsana dzimankhwala zimenezo. Olungama sanya kuima mu zimenezo, mbale. Koma kumwamba kutithandize. Deuteronomy chapter 12 verse number 30. Deuteronomy chapter 12 verse number 30. Dzichenjerani nokha mungakodwe ndi kuwatsata. Mukundimva kodi? Dzichenjerani nokha, mungakodwe ndi kuwatsata. Amitundu amakhala ndi zina zokupangitsani inuyo kukodwa, zomakuonekerani inuyo ngati zimene akuchitazo ndi zabwino. Bwanji ndingoyamba ine uhulewu, taonani mzanga akusangalala. Bwanji inenso ndingoyamba zoyipazi, taonani unuyo akukondwera. Ayeyeyeye, tamvetserani okondedwa omvera, ndamumva pano Mose ku buku la Deuteronomo: dzichenjerani nokha, mungakodwe ndi kuwatsata. Alipo anthu ena adayima pa chilungamo, anayenda ndi Ambuye zaka zambiri, koma lelolo adakodwa. Musanditsutse okondedwa, lelolo adakodwa, adayamba kutsatira zipembedzo za Balapiyoli. Namumva Balapiyoli dzulo kandidzana, adayamba kutsatira milungu ya chilendo, adakodwa. Aya, ndadikira pamaso pa Mulungu, nthawi yandithera ineyo, zopempherazi ndingoyamba ndazisiya. Ndadikira nthawi yayitali pamaso pa Mulungu, ine izizi ndingoyamba ndazisiya. Tamvetserani, akuti atawonongeka pamaso pano, ndi kuti mungafunsire milungu yawo, ndi kuti amitundu awa atumikira milungu yawo bwanji, ndichite momwemo inenso. Ukakodwa umakhala ndi funso: amitundu yawo amatumikira milungu yawo bwanji? Amitundu yawo amasangalala bwanji? Amitundu yawo zimawayendera bwanji? Bwanji inenso ndichite? Ambiri amusiya Mulungu wawo chifukwa chachani? Adakodwa ndi kutsata milungu ya chilendo, adakodwa ndi kutsatira milungu ya chilendo. Zisatero ndi inu. Ndi chifukwa chake Paulo akufunsa: chiphatikizo nchanji pakati pa Mulungu, kachisi wa Mulungu ndi wa mafano? Masalimo 26 verse 4 ndi 5. Masalimo 26 verse 4 ndi 5, Davide akuti chani? Sindinakhala pansi ndi anthu achabe. Waiva nkhani Mulungu, m'bale wanga, waiva? Sindinakhala pansi ine ndi anthu achabe. Tikuti paoneke kusiyana pakati pa olungama ndi oyipa, pasakhale chiphatikizo pakati pa kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa mafano. Pano Davide akuti sindinakhala pansi ndi anthu achabe. Alipo anthu ambiri ochuluka opemphera, koma ngati ali ndi azizawo, azizawo ndi anthu achabe. Ngati ali ndi anthu amene amayenderana nawo, amayenderana ndi anthu achabe. Koma Davide akuti sindinakhala pansi ine ndi anthu achabe. Tiye tipite patsogolo. Kapena kutsagana nawo anthu otasika, kapena kutsagana nawo anthu otyasika, kapena kuyenda nawo anthu amene zochita zawo ndi zosakondweretsa Mulungu. Kutyasika, panafunika dictionary apa, koma nkhani ndi anthu amene akuchita zamdima, anthu otsatira milungu ina yachilendo, amenewo sindinatsagana nawo. Verse number 5: ndinadana nawo msonkhano wochimwa, ndinadana nawo msonkhano wochimwa, sindinatsagana nawo anthu otyasika, ndinadana nawo msonkhano wochimwa. Haleluya! Chimenecho tumbale ndiye Chikhristu, osakhala pansi ndi anthu achabe, osatsagana nawo anthu otyasika, komanso kumadana nawo msonkhano wochimwa. Zili kuno iwe wathamanga, he, zili kuno iwe wathamanga. Ah, ndinadana nawo msonkhano wa wochimwa. Ngakhale kutamveka nthungululu kumeneko, ngakhale kutamveka dzimagumbagumba, dzimababatoni, dzimasipika dzikuphulika kumeneko, koma ngati ndi msonkhano wochimwa, dana nawo. Osapitako. Ndipo pomaliza kuti chani Davide? "Ndipo sindidzakhala nawo pansi ochita zoyipa." Thank you, Holy Spirit. Sindidzakhala nawo pansi ochita zoyipa, sindidzayanjana nawo ochita zoyipa. Koma tu vesi imeneyi ndayikonda kwambiri, lole ndiyibwerezenso. Sindinakhala pansi ndi anthu achabe, point number one, kapena kutsagana nawo anthu otyasika, point number two. Ndinadana nawo msonkhano wochimwa, point number three. Ndipo sindidzakhala nawo pansi ochita zoyipa. Zinthu zinayi zofunika pa believer. Mukundimva, chimwene? Osamakhala pansi ndi anthu achabe, osamayenda ndi anthu otayika, mudzidana nawo msonkhano wochimwa, osakhala pansi ndi anthu ochita zoyipa. Chivumbulutso 18 verse number 4, Chivumbulutso 18 verse number 4. Ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba nanena, "Tulukani mmenemo, anthu anga, kuti mungayanjane ndi machimo ake, ndi kuti mungalandireko ya miliri yake." Kutuluka, kuzisiya, kuti tingayanjane ndi miliri. Tingakhale anthu atsoka ife tikayanjana ndi dziko lapansili, tikachita ubwezi ndi dziko lapansili. Chofunika number one, kutuluka. Kundimva kodi, mzanga? Kutuluka mu zimenezo. Ngakhale atazichemerera kuti zakoma, tuluka mu zimenezo, ungayanjane ndi miliri yake. Zisiye zimenezo. Yohani pa chisumbu cha Patimo, ndinamva mawu ochokera kumwamba nanena, "Tulukani mmene mwa, anthu anga." Osayanjana, osadziphatikiza ndi anthu ochimwa. Tulukani mmenemo, osa mungayanjane ndi miliri yake. Mungayanjane ndi machimo ake, kuti mungalandireko ya miliri yake. Matsoka, matemberero, minyama zingafike pa inu chifukwa cha chiyanjano, kukhazikika, kumanga nyumba mwa Igupto. No, akuti tulukani mmenemo, osakhazikika muzochitika za dziko lapansi. Ngati ndi china choti ndingachite ndi dziko langa, ndikumangolipempherera dzikoli, koma osakhala mkati mwa zochitika za dzikoli. Mbale, ndiumaliza. Mbale, ndikumaliza, nthawi yanga yatha. Yesaya 48 verse number 20, Yesaya 48 verse number 20. Akulankhulanso Yesaya mawu awa: "Tulukani inu Mbabulo." Athaweni Akasidi. Tulukani inu Mbabulo, athaweni Akasidi. Ndi mawu akuyimba nenani inu, bukitsani ichi, lalikirani ichi, ngakhale ku malekezero a dziko nenani, "Yehova wawombola mtumiki wake Yakobo." Pamene ndikutheratu pamenepo. Tulukani Mbabulo, athaweni Akasidi. Amitundu ndi Akasidi. Mababuloniani awawa ndi Akasidi, asiyeni. Amavana chinenero chawo, mayendedwe awo ndi omwewo, amagwirizana, malankhulidwe awo ndi omwewo. Koma language ya mwana wa Mulungu ndiyosiyana ndi Akasidi. Ndi chifukwa chikakuti tulukani ndi mawu akuyimba nenani inu, bukitsani ichi, lalikirani ichi, ngakhale ku malekezero a dziko nenani, "Yehova wawombola mtumiki wa Yakobo." Akutipatsa nyimbo Yesaya. Nyimbo yake yotani? Nenani ichi, bukitsani ichi, lalikirani ichi, ngakhale ku malekezero a dziko nenani, "Yehova wawombola mtumiki wake." Wodziwa kudalitsa akhale Mulungu, akudalitseni. Chiphatikizo chake nchanji, kachisi wa Mulungu ndi wa mafano? Tipemphere. Atate, mu dzina lopambana, dzina la Ambuye Yesu, zikomo mwalankhula ndi anthu anu. Adalitseni mu dzina la Yesu, amen.